Geri, Geri. Ayo, Geri. Siapa? Pemenang kedua dari Blesek, nomor punggung 76, Paul. Paul. Paul, Paul. Paul. Pemenang kedua dari Kailoman FC, nomor punggung 8, Ucok. Pemenang ketiga dari Blesek, nomor punggung 99, Indra. Apa? Dia mau berangkat tuh, Mas. Mari, kasi uang, kasi uang, kasi uang. Ada. Ada. Enak. Enak, enak. Ayo, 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 ayo. Balas, balas. Tambahan dari Blesek, nomor punggung 50, Oha. Oha, Oha. Tenang, tenang.